Hello everyone, meic guayna ta Khrista zanc khou ruina gaymei lou thuan twna heikumna wish tiilou ni e kumna, tingsikmei ganv the. Ai tau Kohima khou heikumna bam bammei tuang e, kumna mpeyna kha nchumei hei kumna mbu kuna bam the kumna, thowkumhmei ni mi tuang life hei nang tuang laeng khou zip lumna, heikumna ni zauc bammei ni nai bam nuh the kumna, thowkumhmei ruina thau lana zauc bammei ni nai bam nuh the. Kum sinina, I just want to, like, encourage aniu Ravguangc tuang latkaeng khou nduina sini kaganv tiilou kho twna heikumna encourage lou ni e. Ravguangc tuang latkaeng le twna taguatmei ganv khou, Ravguangc ruina aniu ta suaihiamlou pung e twmei ni heikumna lwm gay e. Lam thu Ravguangc tuang latkaeng naipui bam khou tei Ravguangc tuang bumaengh ni bam e kumna, Ravguangc tuang bumaengh bampui bam khou tei kumna Ravguangc tuang suaihiam ni heikumna nai the. Aniu ruina taanvmei kathuicna khou bumaengh nthanmei ruina kaina nkhalou pu khou ruina meic guay khou heikumna aniu rui taanvmei kaguay tei paengmei sa khou ni, success sw khou ni heikumhmei tei kumna laatowmei tuang e twmei tei kumna encourage salou ni e. Na sei hei, hei Kohima khou heikumna ngakmei ganv khou atuang testimony hei ni kumna tiilou nimei tuang heikumna nai e. Kum ki thu kandih khou duiraeng palupmei, duiraeng sinmei, black magic kummei hei mpeyna kha heikumna padik pat the aniu kandih khou. Duiraeng hei ni kasing gay ku the. Ning mak dak dakmei nunc pang duiraeng sinna bammei, duiraeng khou involve swna bammei, Zemei thiu aniu meic guay ta aniu pingna lungc bam khang rap ge twmei tei kumna ni encourage salou ni e, salou ni e. Na, kandih khou duiraeng khou pura lwm makna bam bammei nunc ni nai e. Yes, well and good, lwm mak bam ni kai mak ge nang tuang. As long as duiraeng khou lwmna the twna Ravguangc tuang latkaeng khou lwmloumei suang sini khatni kaniw tuang lwmmei ti mit kaina Ravguangc ta pingmei suang si dui ta pingna bammei mpeyna khatni nai e. Mei ta suang sini lwm mak dat kanmei ruina gay e. Tiki duiraeng mak ge twna samei ni lan dat di e kandih khou. Kalam ki thu ministry taguangmei ganv khou heikumhmei tuang mpeyna kha kummei encounter sw e, duiraeng palupna bam bammei, involve swna bam bammei nunc heikumna ariu e. Mei chau tiki, that doesn't stop us or that all those things doesn't scare us. Aniu ta mei tw ruina tiping mak khang mak ge, Ravguangc na samei ta. Na sei Kohima ngakmei tuang luan khou, atuang panty khou ariuloumei tuang experience kasaekna hei kumna share sw ni e. Meic guay hei dui hei nai e, Seitaan nai e twna sa khang ra makmei, ti exalt sw khang ra makmei, tiping khang ra makmei tiki to glorify God, Ravguangc thu ngammeipu de twmei tei tina sandauh khang, Ravguangc hym tidai khang kumna sa ni ti tuang e. For the couple, like, kaganv kasaek hei atuang pumc khou kumna nangmei tuang kumna nai guang khwan e. Kumna, doctor kasaek khou ni ai kumna consult sw the, could be nerve tuang problem bu ni ram ge thei, like, whatever, heart tuang khou rui twna ni, ai kumna consult sw nuhmei kumna sw the, kummei chau tiki doesn't, like, meic lungning khou kum kailou ngam mak tuang doctor ruina heikumna advice tiiloumei guay tei meic lungning khou I just, like, could be more something, like, deeper. Heikumhmei tuang kumna meic lungning khou heikumna sense swna ai huayneina ta bam khwan e kumna, Kohima khou Bible school khou teaching swna heikumna swloumei ganv khou zing, daulan ai lou thuan ta ai zip thau lana, Ravguangc tuang latkaeng hei pa lana makumhna bam bammei ganv khou, alungning khou Ravguangc tuang bumaengh ruina heikumna kachulou e, Day of Miracles twna kumna kachulou e. Charynmei tuang taanv, taanv pat nimei tuang tingmik the twna kumna kachulou khwan e. Kumna I was thinking, like, ai Kohima khou Bible school khou gang lana teaching swna bam timei thu alau nunc khou, Ravguangc rui taanv dai talou ni twna khang the twna heikumna ai lwm bam khwan e. Yes, Ravguangc ruina alau nunc khou taanv dai ni students nunc khou talouna bam bammei mpeyna khe kumna ariu e, praise God. Mei zat tiki atuang lwmmei hei meic nunc khou khangna kha ai ninglou bam khwan e, not like akhang atuang panty khou Ravguangc rui talou pung e samei thu ai lwmsi tuang ra makmei tiki ning pat mak tuang, lwmlou mak tuang. Kumna I was praying and then of course I was declaring the word. Mi tuang latkaeng guay tei Ravguangc tuang latkaeng le twna pa lena declare swna, this is the day that God will work mighty miracles. Ravguangc ruina miracles talou nimei tuang tingmik the twna ai heikumna sa bam khwan e. Heikumna aniu rav kalum lena Bible school tat tang lena teaching sw tang lena kum aniu tuang hotel khou, guest room khou kumna gang datna bam bammei ganv khou king thu king si pi tuang lat the tiki ai kapaeng tatmei ganv khou sam hei heikumna ai kapaeng tatmei ganv khou heikumna tat kazauh pat khwan e. Sam hei saenganv rapmei heikumna tat pat khwan e. Na maybe like kandih khou duiraeng sinmei sanamei heikumhmei ni kumna nai gay tuang the, kumna meic kumhmei nunc ruina duiraeng khou palupna bam bammei sanana bam bammei nunc pang ruina aniu tuang pumc tei ai ti kasi kai kan du khang twna heikumna swloumei ganv khou maybe bam ngam makna aniu tuang kapaeng tatmei tuang chaeng khou hei heikumna tat pat dat twna khang e twna ai thu heikumna la e. Kalam kiu thu Bible khou ni zauhmei ganv khou Numbers 23 tuang 23 khou tei kumna hylou e. Ravguangc tuang mei nunc tei thu sianglou dat ngam mak ge twna sa e. Ravguangc rui suaihiamlou kanmei tei ganv khatna rui sinina sianglou dat ngam mak ge twna sa e. Kumna we are like curse proof. Nang ta zauczihmei nunc rui simei tuang lat siangloumei tuang ram gay thei, duiraeng tuang azuh salou bam sinina, you are curse proof when you believe in God, when God's favor is upon you. Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang ngamv khou, lwmnuhmei khou, suai makmei khou, kalatkaeng khou nang lwmlouna, kalatpiuna taguatmei ganv khou, duiraeng ni, curses ni, siang kaguay ni nang khou gut ngam mak ge, kataanv taanc pat ngam mak ge. Meic zaeng khou ruina asei hei Ravguangc ta tina thuanc ku ni e, Ravguangc hym tidai ni e. I mean, atuang panty khou, aniu ministry tatmei ganv khou, witchcraft heikum kumhmei nunc pang involve swna bammei nunc khang kalum e, nawna bammei nunc pang khang kalum e, ravsic tuang taanv khou involve swna bammei nunc pang khang aniu heikumna kalum e, ravsic hei nthau ganna aniu kumna kalum e. Mataloumei bam kathuicna khou, duiraeng suang Poubauhmei Jisu hei dai ra ne twna aniu sanduak ngai kumna tatna bam tipui zaeng khou ruina, aniu ti hei zauczih lana duiraeng sanamei palupmei nunc ruina aniu tuang pumc hei tii swan kai kan du khang twna swlou tuang ni twna ai heikumna ning e. Kummei chau tiki mei tuang cast, mei tuang spell thei guay tei function sw ngam makna, bam ngam makna, aniu tuang kapaeng tatmei khou, aniu tuang zwnba khou heikumna sam guat lana heikumna tat patmei tuang khang e twna kumna ning e. Kumna meic guay hei share sw bammei hei ganv khat tuang lungning khou pingmei tii pat kandiu khang rap mak ge, duai khang gayna emphasis swlouna heikumna sw bam khang rap mak ge. Mei chau tiki, what I'm trying to say is that we are curse proof. We are curse proof. When the favor of God is upon you, when the blessing of God is upon you, you and I become a threat to the devils, a threat to those people who are involved in occults and those who are involved in witchcraft, like anyone who are involving in devilish things. So aniu hei Satan khang threat sw tuang. Na ganvsaekc rui gang sa e, Brother Alan, Satan ruina ata attack sw bam e, I am under attack. Satan rui ata attack sw bammei kalumlou o twna sa e. No. See, that is the problem. Nang tuang, your mindset is the problem. Satan rui na nang ta attack sw bammei samei tuang, nang khou mei tuang thinking, mei tuang lungning tw rui de nang ta tina defeat si sw bammei. I am not under attack. I am attacking the devil. Ai rui na Satan ta attack sw bam de. Satan rui na maansei nunc khou nowmei, suanmei tiipatloumei ganv khou, Jisu Khrista zanc khou rui na mei nunc khang healing declare sw e, Ravguangc khou healing neilou e, and then they are healed. Ravsic tuang taanv raeng khou dui raeng sana na palup bammei nunc pang rui na maansei nunc ta tinsuanlou e. Kumna we come and then we preach the word, Ravguangc tuang latkaeng ta dinclou laki, we cancel all those witchcraft thing. Dui raeng tuang ngam guay tei cancel sw lena, people are delivered heikumna sw e. So, praise God, Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. So we are not under attack, we are attacking the devils. Nang Jisu Khrista khou lwmlou e tw e tei thu, you are a threat to the devils, to the kingdom of devils. Demonic kingdom khang, ravsic tuang guangcdic guay khang nang hei threat e tw tuang e. Zaeng khou rui na, have this mentality, mindset. Ai ngammei de kumna na sei hei zip thau da the, tingganv pat da the, I am going to slain the dragon. Ravsic tuang ngam tei, Satan tei, ravsic tuang taanv guay ta ai sura dat pan the sei hei ni twna, nang lung khou ding lena, lwm lena, sa ndauh lena, cancel sw gu tho na tuang kaikhunc khou. Nowmei nai e tw e thei ni, heikumna taw ro twmei ta salou nimei tuang the. Dui raeng ta pingna, kabam akhat khou rui na, lungc kalai, lungc kalai, lungc kalai na tatna bammei nai e. Now kai khat dui rui ni, dui rui ni twna ping hianna bam bammei ni nai e. Pingmei guay hei thiammei tuang de, Ravguangc tuang ram mak ge. Kumlena, pingmei guay hei spirit rei twna thu ai sa ngam mak ge tiki, there are some fears that is demonic. Pingmei kasaek thu Satan rui na tii pinglou twna ram the, ravsic tuang bumaengc rui na nang khou gutlou tina, nang khou pingmei patna bam bammei kasaek nai e. Zaeng khou rui na, aniu khou pingmei guangmei guay hei aniu entertain sw nina ram ge. Pingmei kasaek hei aniu tuang brain hei, heikumna function sw khang kasiamhlou the, pingmei nai khang ram mak ge the, like responsible heikumhmei la ping khang kum aniu tuang brain hei kumna function sw na chi, so that nang ti hei risk la nimei khou rui na nang ta tina prevent sw khang swlou tuang. So, meic guayna khou pingmei samei thu kumna, meic guayna experience sw de, go through sw de tiki, pingmei kasaek hei mei tuang brain khou na rui na makmei, tiki thiammei tuang bumaengc rui na tii pat tina ping hianna bammei kasaek nai e. Example, dui ta ping lena, yes, maybe ta kamei ganv khou dui sanamei nunc pang tw rui na kaniw tuang kaikhunc khou attack swlouna bammei ni nai bam nuh the. Kumna mei khou tw rui na kaniw khou ping hian langlou khou rui na, lungmei bam kalai tat, kainingmei tei lwm ngam mak, kumna kainingmei tuang chabung na sini puan thau ngam mak pingna bam bammei mpeyna kha nai e. Aniu Christian thu kumlak nina de. So, ai rui na kapaengc tatmei ganv khou, atuang zwn ba chaeng khou, mi kumhmei tuang sam lu kaeng hei kumna sangan ramei hei kumna ai pat khwan e, akhou rui pat khwan e. So, akhou dui raenglouna bam khwan sini na, if you really believe in God and, like, Ravguangc zay rui ata sum than bam de, Ravguangc tuang presence, Ravguangc tuang hiu rui na ata kaganv kathuicna khou cover sw bam de twmei, if you believe that, kumlena Numbers 23:23 tei nang Bible latkaeng tei lwm e tw e thei, nang khou dui raeng ni guat bam sini kataanv taanv ngam mak ge, mut kan tuang de. Nang tuang zwn ba chaeng khou kumna tak kan ni tuang de twmei tei kumna salou ni bi tuang the. So, Christian, pingmei tuang panty khou lung rio. Dui tuang, dui raeng khou na kha ai hei, heikumna sa tuang ram mak ge, leina ta ni ram mak ge, dui raeng ta ni ram mak ge, BP ta ni ram mak ge, diabetes ta ni ram mak ge, cancer ta ni ram mak ge, tabui tabui ta ni ram mak ge. Nang rui ping nimei hei Poubauhmei Ravguangc ta na khap nang ping khang de. Na mei tuang pingmei ni, ai ping e Ravguangc rui ta dandi dip nei twmei tuang pingmei ta ra bak ma. Ravguangc tuang, Ravguangc kazauh makmei tuang panty khou ai lungc ping e samei tei de. Mei tei godly fear. For example, akhou bomb nai the. Akhou bomb naimei ganv khou, mei tuang bomb hei ai ruina sinsui ti mak ge tw tei thu, nimzi makmei tei nimloumei ganv khou, mei tuang bomb tei puak pat lana ata swluai puni tuang. Mei ta kumna Ravguangc tuang pingmei samei hei nang khou makmei ganv khou, bomb ruina atuang panty sw kabiu nuh e, khatni puak khay pat nuh e twmei, ai akhou knowledge mei bum khwan e tw tei thu, nimzi makmei tei nimloumei ganv khou, palupna, palupmei tuang na de twna ai palup bam khou ruina, puak khay pat lana atuang panty hei swluai nuh tuang. Mei ta kumna Ravguangc ta ping nina de twmei tuang, fear of God samei Ravguangc ta ping thay makmei tuang lungning khou aniu lungcna bammei thei, Ravguangc ta pingmei lungning makna bam bam e tw tei thu, mei ta kum puni the, aniu ta swluai puni the. Tang khou ruina, bomb sa bammei hei ai kabah thaymei ganv khou, mei bomb hei ata swluai nuh e, ai ruina piu latmei ganv khou ata swluai nuh e samei ta akhou knowledge nai e tw tei thu, ai sinmei, loumei kaguay hei chiksinna lou puni ta kumna. Aniu Ravguangc ta pingmei samei ni, aniu ning sw nimei khou, aniu ta heikumna tina chiksinloumei hei guay hei kumna Ravguangc ta pingmei khou ruina tiipat khang e twmei ta kumna salou nimei tuang the. Na sei hei thowkumhmei duiraeng khou involve swna bam bammei nai e tw thei ni kumna, sei hei kau ni e samei thu Galatians chapter 5 tuang verse 19 khou ruina 21 nganv ta zauc e tw thei, occult khou, duiraeng khou involve swna bam bammei nunc tei kumna sa e. Lunghlaic gang tho twna sa e. Kumna meic kumhmei tuang khou tatna bammei, involve swna kazauhna swna bammei guay hei tingkauh guangcdic guat ni tuang ram mak ge twna sa e. Meic guay hei paap tuang, zanc pumc tuang, rav ta thay makmei nunc tuang taanv thay pang de twna kumna sa e. Zaeng khou ruina thowkumhmei, aniu Ruangmei zat khou ni kumhmei tuang involve swna bam bammei mpeyna nai gay tuang the occult khou, witchcraft kum kumhmei khou. Zaeng khou ruina aniu mi guay hei chiksin khang kage nai e, lunghlaic khang kage nai e twmei ta salou ni e. For me, like, I'm not afraid of any of those witchcraft thing and all. Duiraeng mak ge samei ta ai ignore sw mak ge. Yes, nai de. People attack us, but we are curse proof. The grace of God is upon me. The favor of God is upon me. The blood of Jesus covered me. And this is enough. This is enough. Kandih khou, maikuam khou, tingpuk khou, ravsic tuang pumtan, tan the twna bam sinina, Jisu Khrista tuang zei tei numkan gut lana, Jisu Khrista tuang zei rui cover swloumei Ravguangc nac nunc tei tii kabiu ngammei pumtan mak ge kandih khou. So, Christianmei thei aniu ping mak khang mak ge. Duiraeng sanamei rui nang kai ning khou lungc bam lana ata zauczihna lat gayna kumna sana bammei nai e, well and good. Ravguangc hei ngammeipu e twmei nang khou ruina kamei pei kamei pou thay kandiu, lunglian pat kandiu. See, have this mentality, have this mindset. We are curse proof. We are curse proof. Aniu ruina kalum khe twna makmei tiki Ravguangc tuang protection samei Ravguangc tuang zei ruina aniu ta cover swlou pui zaeng khou ruina. Hei zaeng khou ruina aniu pingna bam mak khou mak ge. Kumna gaanvsaekc ruina, for example, relationship khou bammei ganv khou, katuang boyfriend, girlfriend ruina galoumei ganv khou, nungai mak khe twna kaniw rana kaniw tuang pumc hei blade ruina riat zay pat lana, heikumna kaniw rana kaniw ta punishment sw bammei, kaniw lungning khou guilt nai bammei tei release sw pat khang twna kumna kaniw tuang, they cut their bodies, they cut themselves, kaniw rana kaniw tuang skin heikumna guay hei blade ruina riat lana zay kaniw riat patna bammei kumna nai e. Nangniw na heikumhmei tuang practice, heikumhmei tuang thiak hei practice bammei nai e tu e thei, nangniw pammei, ram ge thei thowkumhmei, nang nganvna, mi tuang life zaucna bammei nang nganvna, mi kumhmei tuang thiak khou involve swna bammei nai tu thei, you have to repent. Repent sw nina the. Nang ruina nang lungning khou guilt, unforgiveness, bitterness, anger, heikumhmei tuang nai lana, nang rana nang tuang pumc tei blade rui riat zam lana sw bammei ganv khou tei, mei khou tu ruina Satan, demonic spirit, ravsic nunc hei gut lana nang khou hianna hianna nang ta torment sw puni, nang ta accuse sw puni, pingmei tiipat puni. Zaeng khou ruina, you have to repent before God. You have to repent before God. Ravguangc ruina meic ganv khatna ta sini, nang tuang guilt, nang tuang shame, nang tuang mistakes hei guay hei nang rana phungc o twna kau mak e Ravguangc ruina. Poubauhmei Jisu Khrista ruina phungclou khang guang tuang de, Jisu Khrista theilou kamei khou tei, nang lwm ti mak ruina, ai taanc lalou the, ai punishment laa biu the, arana rai biu the twna nang ta, nang rana pian makna rayna bammei tuang the. Hei tani lwm makmei thiak khat the, kumna Ravguangc tuang taanv khou tei lwmlou mak khang ravsic ruina nang ta katiulou tina heikumna sw bam tuang the. Na nang tuang, aniu tuang lungning khou ramh khwan chu ngam e, chumei ganv nai e. Kumna khwan naimei kathuic hei, it is a person. Every voice, anything that has a voice is a person. It could be Holy Spirit, it could be your thought, it could be the devils. Satan ruina nang tuang lungning khou khwan tiipat nga kachu ngam e. Simei tuang taanv taanc bam khang. Nang kaithian bam ta bammei ganv khou, syan rammei thei purse howmei ganv khou, nang lung khou khuay tho, kadaw chamei di the twna, nang lung khou tiipat bammei tuang khwan tei hei tani Satan tuang the. Kalam thu Satan ruina maansei nunc ta tabui sw bo tiki, the spirit, the evil spirit, they enticed us to do evil things, to commit sin. Simei tuang taanv taanc khang, aniu tuang lungning khou tina, kahawlou e na ci, maansei how thu mak khe, kadaw chamei tau di the, meic rammei kumna ngai tuang di the twna, tiipat bam ngaimei tuang lungning tei, tichu bammei tuang khwan tei, pui tuang khwan tuang source hei tabui thangc gang tuang, tabui sa thei, Satan the. Zaeng khou ruina, aniu lungning khou guang bammei khwan guay tei aniu entertain sw khang ram mak ge. Satan ruina aniu ta taanv swmei ganv khou, lungning khou ruina taanv sw rey tuang the. Nang lung khou, nang tabui kakhat bam cho samei Satan thay mak e. Satan thu kaguayna thay ngampri timei pu ram mak ge. He is not almighty. Satan thu ngampri timei Satan ram mak ge. Kamei thu created beings de, limited being. Satan kabam kathuicna khou ni bam mak ge. Kamei thu omnipresent ni ram mak ge. Ravguangc na de omnipresent tho. So he is a limited being. Satan is powerless, man. Nang Jisu Khrista khou lwmlou e tu thei. Zaeng khou ruina, aniu tuang lungning guay hei aniu kakhan chuyna sw bam khang kage nai, examine sw bam khang kage nai. Bui thiak khou Satan taanv sw bo, nang lung khou tabui kakhan bam cho samei thu kamei thay mak ge. Tiki suggestion, thought, kum kummei tuang wakhan lou louna aniu tuang lungning khou kamei rui suggestion sa guang puni. Nang rav kalum bammei ganv khou, ntumeipui tuang pumc ta nang howloumei ganv khou, nang lungning khou mei tei pictures na tiilianloumei ganv khou si, hei tei Satan ruina nang lung khou nang ta tina distract sw khang tiipat tuang the. Hei tei nang rui entertain sw ta kanei tu ti thu, you are under deceptions of the enemies. Zaeng khou ruina aniu tuang lungning khou Satan ruina suggestion ti e. Tii taanc nimei tuang kahawmei kaniw hei kumna tiipat re, mei zaeng khou ruina meic guay hei, we have to check it. We have to check it. Kumlana, we have to resist the devil. Satan ta resist swmei samei ni, Bible khou ta zauc kaimei ganv khou, James chapter 4 tuang verse 7 ta zaucmei ganv khou, therefore submit to God. Ravguangc kut gut ro, Ravguangc khou nang niamh keyna gut ro twna sa e. And resist the devil and he will flee from you, sa e. So, submitting comes first before resisting the devil. Resisting come first before you make the devil flee from you. Ravsic ruina nang khou ruina paktat mak khou nang resist sw khang kage nai. Nang resist sw mak khou nang Ravguangc tuang ngamv bangc khou niamh key lana nang gut khang kage nai. Lam kiu thu Ravguangc tuang authority, Ravguangc tuang pumtan maekna nang dui raeng tei athung bammei thei, Ravguangc tuang authority ngamv pumtan khou maekna nganglou makna nang ravsic ta alay bammei thei, nang, you will faint up. Nang give up sw ni puni de, lilak puni de, Seitaan ni nang khou rui pak ta ni tu ram ge. Nang tuang ravsuai, ai heikumhmei mpeyna khat riu e, hapta khat, zaeng charuk, zaeng chanei, fasting laa laki, ravsic alay alay lana, laa tangmei ganv khou, kaniw ruina dui raeng tuang ngamv khou rui, ravsic tuang ngamv khou rui pingna pak tat bammei nai e. Seitaan rui kaniw khou pak tatmei phaan, kaniw ruina pak tat bammei nai e. Mi kum tina, kalam kiu thu kaniw Ravguangc tuang ngamv khou lwm ti makpui zaeng khou rui, Ravguangc latkaeng khou lwm makpui zaeng khou rui, Ravguangc tuang kut khou gut makna, Ravguangc tuang hiu khou gut makna, Ravguangc tuang authority khou kaniw submit sw makna Seitaan tei resist sw tina si. Kum tina Seitaan ruina tat mak tu. Hei zaeng khou ruina, aniu tuang panty khou any attacks naina bammei kaguay khou ruina, ravsic kaguay ta aniu alay ganv khou rih ngamna lung khou tu i thu thu. The first key is to submit, Ravguangc kut gutmei samei hei first key de. Zaeng khou ruina aniu Ravguangc kut gu khou, gut laki, dingtip khou resist khou. How did you resist the devil? Buithiak khou Seitaan ta nang resist sw tuang, buithiak khou ravsic ta nang adaw tuang. Ephesians chapter 6 khou ta zauc kaimei ganv khou, having put on all of the armor of God, Ravguangc tuang rihpuan kaguay ta ping lana stand firm sa e. Dingtipna ding tho twna sa e. So, nang buithiak khou ravsic ta adaw tuang, nang kau lana, nang fasting lana kau lana, rav kalumna kau ranna kapna bammei tei hei tei, yes, hei guay ta ni gay de, tiki, that is not the way you fight the devils. You resist the devil. Nthiammei ta resist swmei tuang thiak hamh ge ta. So, buithiak khou nang resist sw nina, according to the Bible, Ephesians chapter 6 khou zaekmei ganv khou, Ravguangc tuang rihpuan kaguay ta piu lana ding tho. Si, bui khou ding khang, mei tuang Bible latkaeng khou, nchumhmei tuang latkaeng khou, ai dingmei. Ata kanukmei guang sini, I stand on the word. Lu rui sanmei kumna, standing on the promises of God. Ravguangc tuang latryan khou ai ding the, twna sa bammei tei. Ravguangc tuang latkaeng khou ai ding bam the, latkaeng kiu tu tabui, ata mpatlou ni tuang ra mak ge, akhou dui raeng gut ngam mak ge, ai tatloumei bam kathuic khou, ai tat pat khou, guang dak khou, Ravguangc tuang favor nai e, sana, lwmmei, nang confess swmei, nang lungning khou heikumna nai tan tanmei ta, hei tei the, that is the way you resist the devil. Nang kai kainingmei tei kau du, kau dang lana agayna, kamei duai palup e, kamei sana bam e, kakai khou gutlou la ri tho, kum sw la ri tho, nrau ta bammei tei, that is not the way. Standing on the word, speaking the word, believing the word, praying according to the word, and keep moving forward. This is the way you resist the devil. Sometimes, dui raeng, Seitaan, thiammei, thiammei ta bam khou ruina, aniu rav kalum rap twmei ganv khou, thiammei tan the, thiammei thu lay ni de the si. Nang lungning tu, thiammei lay ni de twna bammei hei religious, ravchaptatmei pumtan naimei tuang thiak kummei tiki, nang lungning ta rav rui zauc e, kumna, nang kalum karap kaganv kathuicna khou thiammei bam e twmei tuang ning bam e, tu tu, nang thiammei ta de, nang ning bammei. Nang ra ningmei ram mak ge, Jisu Khrista ta ningmei ram mak ge na, nthiammei ta ning bam tuang de zaeng khou rui. Nang rav kalummei ganv khou, Ravguangc hei ngammeipu ni, Ravguangc hei gaymeipu ni, Ravguangc hei ai neymei chuloumeipu e, aravsuai nkinglou nimeipu e, apaap kukloumeipu e, ata tinzihloumeipu e, ata kanloumeipu e, samei nang lung khou naina nang kalumpu khou ruina, nang tuang ravsuai ta rav khou rui dawlou khang de. Mei tei Mei tuang lungning khou ruina lwmmei ni mbuna pat khang de. Thiammei bammei khou Seitaan bammei ravsic lai de twna confess sw tan tan bammei mpeyna kha nai. Ai, neih khat, asan mak khou the. Kabam akhat khou Ravguangc tuang latkaeng, Ravguangc tuang latkaeng khou kangam naimei tuang lam khou, Ravguangc tuang latkaeng hei adih nchumh cho samei tuang khou ai preaching sw lana dinc kailou tangmei tang. Meic khat rui gang lana gay the, Ravguangc ruina aniu tuang paap guay kuaklouna bam the, kuaklou tang the. Aniu thu kuakloumei lattowmei nunc the samei tei aniu lwm ni the twna dinclou tangmei tang. Meic khat rui gang lana aniu tuang paap confess swlou kho twna. Aniu ruina aniu tuang paap hei confess sw ti mak ge tw thei Ravguangc tuang bumaengh hei guang ni tuang ra mak ge, aniu tuang ravsuai dawlou ni tuang ra mak ge twna sa lana kum sw bammei nai e mpeyna kha. Thi, aniu tuang lungning hei religious mindset mpeyna kha nai e, aniu khou religious stronghold mpeyna kha nai e. Ai ruina confess sw mak ge tw thu, atuang paap kuaklou tuang mak khe, Ravguangc ruina bam mak khe tw thu, kandih khou nang rui taanc bammei tuang paap guay khang ta nang confess sw ngam ni tuang ra mak ge. Sw ngam tuang mak ge. Nang ruina nang lungning khou kakhan pat bammei na tei sinina, nang thu paap e twmei thay makna, Ravguangc ma khou nkhuaymei lung e samei nang thay makna, nang kakhan bam nu de. Gaanvsaekc rui sa e, meic zaeng khou ruina, aniu thaymei thay makmei tuang paap khang kuaklou o twna nei tuang ding the twna sa e. Ai salou ni e, nang tuang ravsuai dawlou bammei sini nang rui paap confess sw tina rap mak ge. Nang ravsuai dawlou bammei hei Jisu khou lwm lana kazanc khou nang neimei zaeng khou na rui de, nang tuang ravsuai dawloumei Ravguangc rui nang ta laaloumei. Nang tuang paap confess sw tina rap mak ge. Hei zaeng khou ruina, aniu rav kalummei ganv khou, Jisu Khrista paan khou ruina, nang khou tabui gang bo, nang tabui laatow bo, nang khang tabui Ravguangc ruina nang khang tiilou ne twna kalungning khou chamdanlou bam bo samei tei nang kakhat lana nang kalum nina de kum ge tw thu, nang kalummei ganv khou ravsic tarana kakhan kakhan khatna nang tuang ravsuai kau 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 lana, nang tuang tin, nang khang, nang tuang kainam na sini nang tuang ravsuai ku tang makna kumna taanv kan ni de. Nang kandih khou kau ran hak bam sinina tingkauh thu nang kau tang ngam mak ge nang khwan swna thu. Nang khou ruina lwmmei hei kakhwan nai e. Mi tuang lwmmei tuang khwan na kade tingkauh khou nimei. Na mi tuang lwmmei hei khou Seitaan bammei, khou ravsic bammei, ravsic rui ata attack sw bammei samei tuang khou lwmloumei tei ram mak ge. Tiki Ravguangc gaymei Ravguangc de, ai huayneymei hei chulou pun the bui zaeng rui, ai rui paap confess sw tina cho, ai fasting la tina cho, kiu ram mak ge, Jisu khou lwmlou laki, kazanc khou ruina, Pu Ravguangc khou ai nei bampui paan khou ruina, atuang ravsuai hei pat mak khe, Ravguangc rui chulou the, laalou the, samei. Mei tuang lwmmei na ta de Ravguangc ruina laaloumei. Christian mpeyna kha Satan conscious. Ravsic ta kaniw lungning khou kaganv kathuicna khou kum sw bammei nai e, hei zaeng khou aniu kumlak nina re. Kaluaina sa da ni e. Dui raeng palupna bammei nai e. Aniu kandih khou mpeyna nai gay tuang the. Gaanvsaekc rui palup mak ge tiki dui raeng ntai sanbaekmei nunc, tauzuang taziumei nunc daeng thangc tat lana, meic rammei tuang nowpu ta sw phak lana, meic rammei tei ramdui zaeng khou ruina dui lou lana, swluai bammei, tiswan bammei mpeyna kha nai e. Kumlou tang laki gang dat lana, nang ruina nang kai khou paap, nang rui taanclou kamei tuang paap tei khuay ding the, kuklou o twna kalauh dat bammei mpeyna kha nai e aniu kandih khou. Nang hei tei true repentance ram mak ge. True repentance ram mak ge ta. Nang puan than mak ge. Lunghlaic ni de. Lunghlaic mak ge tu tei thu nang meic kuam ta puni de. Meic kuam, Seitaan ta, Seitaan khang kasiamhloumei meic kuam khou tei nang kai puni the. Nang lung bakna nang Poubauhmei khou huayney khang kage nai. Nang ruina meic rammei gaanv tei, nang ruina nzian lana, swmei ganv khou, kanow ruina nang ta guang sa the kum samei ganv khou, meicpu ruina nang ta mpatlou pu tu ping lana, nang tai sanbaengmei daeng thang, duai raeng sanamei nunc daeng thang tat lana, nang tuang syan tii lana, ata nzian bam khang, ata ning bam khang twna nang duai sanalou bammei nai gay e kandih khou. Lunghlaic nin the hei guay ta. Poubauhmei Jisu Khrista guang zai pan the. Ravguangc ruina mi kumhmei nunc tei karaeng e twna sa e. Karaeng kadangmei tuang taanv taanv bam tuang the nang. Nang ruina mi nunc daeng thang tat lana, meicpu tei, meicpui tei nzian tipui zaeng khou ruina mi kumhmei guay ta ni the twna taanc lana, nang tuang lungning khou kumna sini kakhan nuh e. Ai mi tuang duai raeng tuang taanv kaguay hei taanclou tang laki gang dat lana, akai khou ai Ravguangc khou confess sw chuyna sw dat kani de, Ravguangc ruina apaap kuaklou khang nei de the, kuaklou khang nei twna sa e. Tiki nang ruina heikumna ning bam khou tei nang lungning khou mei hei lan the twmei tuang conviction nai de. Tiki nang mi tuang conviction tei lwmlou mak nga, meicpu tei, meicpui tei kahawpui zaeng khou na ruina nang khang na ningna nang tat tuang, tatna nang duai tuang taanv hei taanclou tuang. Kailuangc guang datmei ganv khou thu, puan piu hei piu chuyna piu lana, ravkai tat lana, khumngai tat lana sw dat bam e. Nang lunghlaic khang kage nai e. Aniu kandih khou mi kumhmei nai gay the. Nai gay the. Ai duai raeng ta pingna sapui tuang lat mak ge, duai raeng ta ping mak ge. I'm not afraid of any of those things. I'm not. Duai raeng mak ge twna ni ai ignore sw mak ge. Duai raeng nai de, that's the fact. Duai raeng nai de kandih khou. Black magic nai de, that's the fact. Doula nai zingbangc nganvna akhou ruina, kapaeng tatmei ganv khou, atuang zunba chang khou, sam lu kaeng hei kumna pat khwan e. See, ignore sw mak ge, fact nai de. Tiki, like I said, Bible rui samei kumna, akhou duai raenglou bam sini, I am curse proof. Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc zei ruina ata kaganv kathuicna khou swlou bam pi zaeng khou, akhou gut ngam mak ge. Gut bam sini mei guay tei kataanv taanv ngam mak ge. Khristianmei nunc nangniw ni pingna bam khang mak ge, Ravguangc latkaeng khou ta nganglou ra bo. Kumna thowkumhmei mi kumhmei tuang taanv khou involve swna bammei, meic rammei tuang kaikhunc ta sw bak lana swna bammei, lunghlaic khang kage nai e. Aniu Ruangmei nunc, Khristianmei nunc, mi kumhmei khou involve swna tatna bam gay mpeyna kha nai tuang the. Lunghlaic chuyna lunghlaic khang kage nai e, kum gay ti tu thu, tingkauh guang tang mak nuh e. Meic kuam tat bam lam e de. Thowkumhmei mi tuang life zauna bammei nai tu thei, mi kumhmei tuang panty khou involve swna lungcna bammei nai tu thei, Bible rui samei tan than thik thik the. Mi kumhmei tuang bam khou, mi kumhmei tuang kheiliak khou involve swmei nang tingkauh tat ni tuang ra mak ge twna pui tuang latkaeng sa tang the. Ravguangc ruina nang ta latzan sw nimei ni, pui tuang Bible latkaeng lungc khou ruina nang ta latzan sw pun de. Nang tuang performance, nang tuang, nang church ta dai, nang tithes ti dai, offering ti dai, lu swan dai, fasting la dai, prayer center thang ta dai, sw tuang mak ge. Ravguangc latkaeng rui heikumna lungc o samei khou lungc dai, lungc ni lungc ma. Sw kan tuang de. Jisu katumcna gang pan the. Ganvsaekc rui sa e. Reyna khou ruina sa bammei tuang lat di the thu, twna sa e. Paul rui samei kumna, rey khou suang sinina ntau thu ana ranv the, ringh bam samei, guloumei tuang tingmik, aniu ta thuklou nimei tuang tingmik hei twna Paul rui sa kamei ta kumna, doula nei suang asei hei, Jisu Khrista rui guang da nimei tuang khung ganv tei aniu nakhit nakhit khe guang bam tuang the. Mi tuang life tirey khou suang sini ntau hei, second, minute, hours hei guay hei nakhit nakhit khe guang bammei tuang the. Aniu naran naran puni de. Jisu Khrista gang dat pun the. Nang lunghlaic mak ge tu thu, mi kumhmei tuang dui raeng khou nang palup mak ge tu bam sini, ai sana mak ge tu bam sini, dui raeng palupmei nunc tang tat lena, meic khat ta nang ruina dui sat dui patlou khang tina bammei, meic khat ta tinau khang tinsuan kai khang swna bammei, meic rammei gaanv tei kahawmei zaeng khou rui, meic rammei now ta kahawmei zaeng khou rui palupna bammei nang lunghlaiclou. Meic kuam ta bam lamei de. Kandih khou, ai rui kahawmei pui tei kau tow mak sini, ai rui nzianmeipu tei, nzianmeipu now sw tow mak sini na, tingkauh thu ai thu mi sw ni mak ge. Kalam thu tingkauh samei, meic kuam samei tangpuimei ganv khou, meic guay hei compare swmei ganv khou ram khat si tu mak ge guay hei. Nang lungning khou regret swmei rui padik pan the. Jisu guang zai pan the. Na mi tuang Jeremia tuang Bible bam ai pa ni e. The harvest is past, tinglum, I mean, the harvest is past, the summer is ended. Lau taimei tuang ganv tei luai kan the, tinglum ganv tei luai kan the. And we are not saved. Tiki aniu ta gulou mak khe. Aniu guloumei laatow mak khe twna sa e. Ravguangc rui lunghlaic khang laaloumei ganv, nuhloumei tuang ganv hei ntaw the. Thowkumhmei khang ntaw mi tuang life zauna bammei sini thowkumhmei khang thu lunghlaic khang tiiloumei tuang di the. Kumna mei khou nang lunghlaic mak ge tu the. Mei tuang Bible bam hei nang khang the. The harvest is past. Gulou nimei tuang ganv tei tat ri kan the. The summer is ended. Tinglum, lailum ganv, hei guay hei luai kan the. Lau taimei tuang ganv luai kan the. And we are not saved. Kumna aniu guloumei laatow mak khe, aniu ta kanlou mak khe twna sa e. Sai hei, thowkumhmei kapaeng kazaeng thang, latrik ncham tat lena, kaganv thu hamh mak, kanow thu hamh mak twna lungc nchamna bam bammei nunc ti hei, sai hei, salou ni e. Meipu ruina nang ta, nang tuang boyfriend rui nang ta mpatlou pung e twna, nang sw bammei guay hei lan the twmei nang thayna thayna nang tat bam nuh de. Meipu ruina nang ta mpatlou bam si rau rui nang ta mpatlou mak ge tha luai ding the. Meipu rui mpatlou e tu ai thu luai the ring ni mak khe tw bammei tu. Atuang lungning khou, mi kumhmei tuang lungning insecurity nai bam khwan e, sei nang lunghlaic la thu. Lunghlaic la thu. Nang pui nang pu rui tu thay mak bam nuh e, kapaeng kazaeng thang tat lena, weekends bam puni ram mak ge thei, bu bu khou bam puni. Nang nai lungc kariu mak ge bam sini, from time to time, sei kumna tat lena, enjoy swna bam bam nuh e. Lunghlaic la thu. Jisu guang zai pen the. Meic kuam miss sw bam lam, tingkauh miss sw bam lam e, meic kuam tat bam lam e. Meic kuam thu nang khang kasiamhlou pi tuang bam ram mak ge. Tiki nang ruina Jisu khou lwmlou mak nga ravsic nunc thiak lay nzeihna bam e tu e thei, kaniw khang kasiamhloumei bam khou ta kai puni the. Lunghlaic la thu. Kandih khou nang nzianmeipu tei, nzianmeipu now sw taw mak bam nuh de, nzianmeipui tei nang kau taw mak bam nuh de, nang kandih khou officer sw taw mak nga ni bam bam nuh de, nang lungc gay mak nga ni lungc bam bam nuh de kandih khou. Ram, nang tuang panty khou miss swmei samei laatow makmei tuang mpeyna kha nang laatow nai bam nuh de na tuang panty khou. Tiki tingkauh thu miss sw la ri tho. Jisu Khrista tei thu miss sw la ri tho. Lam thu Jisu tei nang laatow mak ge tu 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 tingkauh thu nang compulsory laatow mak khe. Jisu Khrista ta nang laalou. Sei question sw ni e. Mi tuang live video hei kage naimei nunc khang ni share sw kadai la pu. Ravguangc thu zauzian Ravguangc de twna sa e. Ravguangc thu zauzian Ravguangc the tiki kamei thu nchumhmeipu ni de. He is a God of justice. Hei tei mu nuh mak ge. He hates sin. Kumlana, gaanvsaekc rui sa e, lwmmei paan rui tingkauh tat tuang de, twna sa e. Well and good. Praise the Lord. Whoever makes a practice of sinning is of the devil. See? Paap maansei kaguayna kandih khou lungmei ganv khou ai ni de, kaganv kathuina khou thui ngam mak ge, suailoumei ganv. Bible rui sa e, practicing, practice swmei paap hei kumna practice sw bammei bai. Heikumna lungcna kandih khou lungc bammei theilayna kailou maanmei ganv samei hei bai tei practicing samei khou hei sa e. Whoever makes a practice of sinning is of the devil. Paap tei practice sw bammei, practice sw bammei hei thu Seitaan tuang de twna sa e. For the devil has been sinning from the beginning. Seitaan thu thau reyna khou rui paap taanc bam tuang the. The reason the Son of God appeared was to destroy the works of the devil. No one, hei First John chapter 3 tuang verse 9. No one, maansei ganv khatna si, born of God makes a practice of sinning. Ravguangc tuang, Ravguangc na swmei, Ravguangc khou puanc thanmei na nunc pang thu practice sw mak ge paap hei. Paap khou kailoumei ganv nai pun de, nang tuang lungning khou, nang tuang latsa khou, satuan sanmaan, taanc tuan taanc maanmei ganv nai pun de, nang lunghlaic bam sini, tiki practice samei thu bai e. Tingmik pum, kaganv kathui, daily routine kumna, you keep on doing, doing, doing. Ravguangc khou rui puanc thanmei na nunc thu kum sw mak ge sa e. For God's seeds abide in him. Kalam ki thu Ravguangc tuang thu, samei thu tabui Ravguangc tuang latkaeng kalungc khou lungc bam tipui zaeng khou rui. And he cannot keep on sinning. He cannot. Kamei rui paap taanc zihna ra makmei. Taanc nuh mak rap tuang, practice sw nuh mak rap tuang, continue sw nuh mak rap tuang. Because he has been born of God. Kalam ki thu kamei Ravguangc khou puanc than tang timei tuang. Paap hei continue swna taanc ngam mak ge, taanc nuh mak ge, tw tuang the. Taanc zih e tw ra mak ge. Taanc nuh mak rap tuang de the. God cannot lie. Samei kumna, you cannot keep on practicing, continue in sin if you are really born of God. Praise the Lord. Gaanvsaekc ruina, horoscope kaniw kumna zauna bammei nai e, chabuan peyna kha. Horoscope. Mi tuang hapta khou akhang hapta gaymei hapta sw pun dai, simei tuang hapta sw pun dai, akhang gaymei laatow pun dai twna horoscope kumna zauna bam gaymei peyna kha nai e. Gaanvsaekc ruina astrologer kummei nunc pang tei, mei nunc hei tabui kum bo tiki. For example, nang hei nzianmeipu le twna break up sw the, nzianmeipui le twna break up sw the. Nang ruina meipui tei, meipu ta thu kahaw tuang, meipui rui, meipu rui thu nang ta galou kan tuang. Nang hei thay ta ni tuang, meipu ruina, meipui ruina thu tabui zaeng rui nang ta galouna tat tuang cho twmei thu nang thay mak tuang. Kummei ganv khou nang hei thay ni tuang, bam ngam mak tuang. Nswmei ganv khou nang tuang phone khou tau thu, it is in your fingertips, nang baanc khou nai ngam the. Phone hei sat pat lana astrologer kum kummei nunc pang tei nang phu thau the, than thau the, kachu thau the, kachu thaumei ganv khou kaniw ruina tabui tabui la sap thau kan the. Mei kummei khou involve sw bammei guay ni demonic, lunghlaic khang kage nai. Hei guay hei, it comes under this occult practice bang khou kai ngammei pang the. Na Bible rui sa e, Deuteronomy khou Ravguangc ruina mi kummei nunc ta karaeng e, abomination, karaeng e twna sa e. Aniu lunghlaic nina the, kummei tuang bam khou involve swna bammei nai the. Gaanvsaekc ruina lucky charm samei. Ai ruina mi tuang tau hei crystal stone ni, kumkumhmei tuang crystal stone, kumkumhmei guay ai ruina phungc e tw thei, ai rui tatlou tatloumei bam khou, san gaymei tuang lucky hei guay ta khou, luck kaguay ta khou attract sw guang khang the twna, kaniw khou khou, kaniw tuang purse khou syan taanv gay khang the twna, ntauhlouna bammei, kumkumhmei guay hei, you are involving in witchcraft. Duiraeng khou nang involve sw tuang the, lunghlaiclou. Nang mei ta phungc bammei ganv khou thu, nang khou syan dui hei kachaeng gang bam nuh de tiki, it won't last. It won't last. Seitaan rui na khang tiimei tuang puat khou lasting swmei tuang mak e. Seitaan khou free tuang puat mak e, it's like trading. Kamei ruina nang khang kachaeng gaymei ti the, nang khou ruina kamei ramh khat laa dat khang, nang tuang bumaengc laa dat khang, nang na nunc tei laa dat khang sw bam tuang de. Kumna mei khou sa e, Deuteronomy chapter 18 tuang verse 10. There shall not be found among you anyone, nangniw pang khou ganv khatna si nai nuh mak ge, who burn his son or his daughter, kanapui kanapu ta, as an offering, ravkhaengna the twna mei rav lana sw bammei tei nangniw pang khou nai nuh mak ge. Anyone who practice divinations or tell fortunes or interpret omens or a sorcerers or a charmers or a mediums or a necromancers or one who inquires of the dead. Whoever does these things is an abomination to the Lord. See? Nang ruina duiraeng khou involve sw bammei, nang ruina horoscope zauc bammei, baanhiak zaucna bammei, palm reading, fortune tellers, nang tuang panty khou kumhmei nai e twna zaucna bammei, chaengdaeng chaengdaeng khou dungcna bammei, syan taanvna bammei, kumhmei khou zaucna bammei guay hei, it is same as nang na tei nang ruina ravkhaeng lana, mei tei lana bammei le khatna de tw tuang the Ravguangc ruina. Hei guay hei Ravguangc ruina karaeng kadang e, chani e twna sa e. And because of this abomination, the Lord your God is driving them out before you. Meic zaeng khou ruina Kanaanmei nunc tei, Kanaan kandih khou rui alay gat lana, Kanaan kandih tei Ravguangc ruina Israelmei nunc ta tiilungclou dat tuang the. You shall be blameless before the Lord your God for these nations which you are about to depossess. Listen to fortune tellers and to divine tellers. See, fortune tellers, guang punimei tei dincna bammei, divinations ni dincna bam bammei, heikumhmei nunc tei Ravguangc ruina alay gatlouna sw kapmei tu e. Mi kumhmei tuang practices khou nang involve sw bammei, nang thu palup mak ge, nang thu baanhiak zauc thay mak ge, tiki zauc bammei nunc khou tii zauc lana bam bammei hei guay hei satanic tuang source khou rui kaniw hei, kaniw rui, nang rui sa bam nuh e, kaniw rui sa bammei tei nchumh de, alam thay de, angak e ta bam nuh e. Tingpuk khou taanv sw bammei ravsic mpeyna kha nai e. Hei nunc pang ruina, hei nunc tei de kaniw tuang source, hei khou tu rui zauc lana, nang tuang baanhiak zauc lana, nang kum ngam e, nang kum e twna dinc ngam bam tuang the. Nang khou meic pat puni e twna dinc ngam tuang the. Nang mei tei lwmloumei ganv khou, nang lungning khou lwmloumei khou tei Seitaan ruina chaeng phu lana, guat lana nang ta ray riu thau tuang the. Kading khou Seitaan rui attack sw tu mak ge. Tingkum kanei, kathumh, padeih, panguh tang nang amuh sui sui kaimei ganv khou kamei rui nang ta attack sw thau pan the. Nang thu kakhan pat dat ngam mak khe, mu the, kumlou kanei twmei ta. Nana tuang panty khou mang simei, nowmei, now kaluai dat, now kaluai datmei, nang tuang syan dui khou phui kaimei si. Seitaan tuang tactics pang the hei. Kummei khou involve sw bam e tw thei, lunghlaic chuyna lunghlaic khang kage nai e, repent sw nin de. Repent samei hei Greek lat khou metanoia tw e. Mei kaba thu tabui, a change of mind. Nang lung tei U-turn, nang mei thangc tat bammei tei nang lung kalaimei tei de. Kapmei tei rot sa tu ram ge, sakhi tiimei tei sa tu ram ge, repentance samei thu nang lung kalaimei tei de. Repentance sa bammei. Lunghlaic mak nga nang tingkauh khou ngam mak ge. Hei zaeng khou ruina mi kummei tuang, simei tuang taanv nunc khou involve swna bammei nai e tw thei, nang lung kalai tho. Jisu guang zai puni the twmei tei salou ni bi tuang the. Sa e thowkumhmei duiraeng khou ruina nauna bammei nunc khang kalumlou puni taw hei. Duiraeng ruina parianloumei khou ruina nang gaanv, nang na ta, nang now, nang na ta tintamna sa bammei nai e tu thei ni mi tuang curses guay tei swbaklou khang ai kalumlou puni. Kumna duiraeng tei pingna lung riu, Ravguangc ta pingna lung o, Ravguangc tuang latkaeng khou lwm o, duiraeng tuang ngamv khou lwm riu. Kasei khei kaguayna duiraeng ni ram mak ge. Lungning lunglai makmei lungning, puanc than makmei lungning, agammei lungning, ntha boulamei tuang lungning khou ruina now nei, now thumh kau nina tatna bammei nai e. Mei tuang lungning tei the, Rav ruina lunglai o samei. Mei tuang lungning khou tei lunglaimei mak ge tu thei, nang tingkum phay khat fasting la bam si. Kaguay tu mak ge. Nang lung kalai mak sa. Hei zaeng khou ruina lunglai nina de, aniu tuang part ni nai e, tu tuang e. Praise the Lord. Praise the Lord. Thowkumhmei duiraeng khou, takanmei ganv khou, nang duiraeng palup mak ge tiki involve swloumei tuang. Palupmei nunc daeng thangc tat lena meic khat ta sianglou khang, tii naulou khang, meicpu rui tanzian khang twna mi kumhmei khou involve swloumei ram mak ge tu thei, crystal stone khou kumhmei, lucky charm kumhmei, nang tuang purse khou, nang tuang khau khou, nang kai khou syan taanv gay khang the twna, nang tat tatmei bam khou, nang san gay khang the, kadaw chamei laatow khang the twna phungna tatna bammei kumhmei guay tei, asei hei mind tei thumei guay tei ganv thu. Seitaan tuang the, nang Seitaan tuang bumaeng nang phungc ta bammei tuang the, mei tuang object thei khou tei, mei tuang puat thei khou tei, ravsic bumaeng bam bam tuang the. Khristianmei nunc mpeyna kha kumna sw bammei nai e. Delhi kaniw khou. Hei guay hei lunglai nina the. Thowkumhmei ruina boyfriend, girlfriend, weekend khou party tat lena, kapui kapu thay makmei khou tat lena, lung kariu lena swna bammei lunglai khang kage nai. Tingkauh tat mak lamei, meic kuam ta bam gay lamei, Jisu guang zai pan the, kaganv hei si the. Kaganv si the. Jisu guang zai pan the. Jeremia tachat tuang chui khou sa kumna, The harvest has passed, the summer has ended. Lau taimei tuang ganv samei tu tabui Ravguangc rui lunglai khang tiiloumei ganv tei luai kan the. Tinglwm ganv tei luai kan the. Kumna aniu gulou mak khe twna sa e. Mei tei nang kham khou la nang sa bam lamei thei ri kan e tu the. Jisu guang rey kan e tu the. Lunglai da ni si, lunglai da bam si, laatow da lang nimei ganv guang puni the. Kandih khou lungc bammei guay lunglai ngam kan ni de. Lunglai ngam kan de. Nang ruina kandih khou ringc bammei tuang dak khou, Poubauhmei Jisu guang bammei tuang dak khou lunglai lena Jisu Khrista ta laatow e tu thu tingkauh ta puni the. Tiki nang kandih khou lunglai mak bam si, thei tangmei tang nang lunglai makmei zaeng khou rui meic kuam khou kailou the. Kummei tu ta meic kuam khou the nang lunglai puni the. Nang ngaeng kazum lena Poubauhmei kuklou o twna kau nimei ganv guang pan the. Lunglai mak ge tu the. Meic nunc kiu thu laalou da tuang mak khe. Nian the, ri the kaganv. Thowkumhmei nunc khang nian thu nian the, lunglai khang. Nang ta Ravguangc ruina lunglai khang kau guangmei, alau khou ruina kau guang tuang the, hei sa nang ning swna, nang ningmei khou lungc a tatna bam tuang. Tiki Jisu Khrista guang mak ge, nang tuang panty ringcna bam de. Nian thu nian the, tiki ri thu ri mak ge. Kumna sai hei thukmei tuang decision lou tho, sai khou ruina I say no, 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 kummei guay khou tei ai ta kani the twna kum, kalai kani the twmei tei ning tho twmei tei saloumei tuang the. Duiraeng khou rui nauna bammei, Duiraeng khou ruina nang ganv nang na ta tin tam lana, ntumei nganvmei baihmei nunc tei nzianna bammei nunc guay khang ai taw kalum rey pan the. Kum tang e tu thei, thowkumhmei nunc, duiraeng khou involve swloumei, aganv thu, aganv tei tii nau the, ganv kaipat kasaek ruina duai nai the, sau ta thu sau ra khay ni the twna ndiulou twna, ntai sinbaengmei nunc tang, tazuang taziumei nunc tang tat lana, loupai ching tamru rikdei kai lana, kasiamh lana sw bammei nunc nai gay e. Nang ni lunghlaic ni the. Nang Ravguangc khou nang lwm mak nga tat bam tuang the, Seitaan khou lwmloumei, ravsic ta kalummei nunc daeng thang tat lana, nang tuang Seitaan ruina tabui la salou bo, aganv ta kalou ngam puni twna nang tat bammei tuang the, lunghlaiclou nangniw. Lunghlaic ni de. Hei nunc guay khang, nangniw lunghlaic thu ai kalumlou pan the. Nang ruina heikumna swloumei ganv khou Seitaan rui nang thei lay ta bammei tuang the. Nangniw lunghlaic thu ai kalumlou puni. Nangniw tuang lunghlaicmei khou, huayneyloumei khou, Ravguangc zauzian paan ruina, Ravguangc zauzian paan ruina, nangniw duakmei laa tow puni, ravsic nangniw khou rui tat kan puni twmei tei kumna sa encourage lou ni. Kum tang kan e tu thei, nowmei kasa BP khou rui, kidney khou rui, na khou, puamcna bammei nai, tha gangmei nai e, kalumlou puni. Ravguangc ruina suaihiamlou kan diu. Thuanc ku the Poubauhmei Jehovah, nthanmei kaipouc nang ruina tingmei gaymei, panty gaymei tiiloumei paan khou rui, mi kumhmei nchu nrimei tuang khuang ganv gaymei laa tow tuang the Poubauhmei. Asei hei Poubauhmei, huayney e. Kandih ramh khou simei ni nai bam tipui zaeng khou rui Poubauhmei, duiraeng sinna nchamna bam bammei nunc rui, nangmei swmei nunc, nang na swmei nunc tei rai riuna bam bammei, Poubauhmei Ravguangc, mi kumhmei khou tw rui kalam swna, leina guan pat lana, naw lana, kaniw tuang leina detect sw ngam makna nawna bam bam gaymei kaguayna ta nang baanc khou tinsilou the. Poubauhmei Jisu Khrista nang tuang zei ruina kaniw ta sw nthanlou o, kaniw paap kaguay kuaklou o, kaniw rui taanc tuanloumei, samanloumei tuang paap guayna ta nang kuaklou o. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei rui kaniw tuang pi khou rui kaniw phay nganvna khiu nthanlou laki, kaniw tuang pumc khou leina rik simei guay ta tii theiclou o, kaniw pumc khou duiraeng simei guay ta tii maanlou o, kaniw tuang zwnba chaeng pat kan diu. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui ravsic tuang bumaengc kaguay ta alaypui tuang the. Swanchaimei bumaengc guay ta alaypui tuang the. Duiraeng khou rui nawna bam bammei kaguay, kamei pei kamei pouc thay mak bam nuh e, thayna bam nuh e, lwmsina bam nuh e, hei guayna khang healing swpui tuang the. Jisu zanc khou rui gay kan diu tho. Nang ta free ti swpui tuang the. Praise the Lord. Amen. Thowkumhmei rui Poubauhmei Ravguangc ta kanmei ganv khou, kaniw tuang zanc tei pumc rui kahawmei khou rui, mbuna sw tipui zaeng khou rui, duiraeng sanamei nunc le twna, nunakmei nai lana paap taanlouna bammei, duiraeng meic nunc khou taanlouna bammei, swluai swtiatna bam bammei meic guay khang ai kalum e. Duiraeng palupna bammei nunc khang ai kalum e. Lunghlaic kan diu Poubauhmei, nang khou khuay ding the twna kaniw lung bak kan diu. Bumaengh rui katiulou bammei tuang khwan tei kaniw thay lana nang khou kuaklou khang niamh keyna guang kan diu twna Jisu zanc khou huayney pi tuang the. Praise the Lord. Praise the Lord. Ravguangc khou rui kaniw zauzian kathan laa tow kan di tho. Na Poubauhmei sa hei diabetes khou rui nawna bammei guay khang kalum e, BP khou rui nawna bammei guay khang kalum e Poubauhmei. Nang rui na healing swlou o Poubauhmei. Kidney khou rui naw bammei guay khang kalum e, lungs khou rui naw bammei khang kalum e, cancer khou rui naw bammei khang Poubauhmei ai kalum e. Nang dai ran e, nang ngam e, Jisu zanc khou rui cancer gay kan di tho. Jisu zanc khou rui healing sw pi tuang the. Cancer rik guay thei kan di tho, BP guay gay kan di tho, diabetes guay gay kan di tho, Jisu Khrista zanc khou rui na healing sw pi tuang the. Kumna thowkumhmei nunc rui na, duiraeng rui na, kanow kana nunc ta tintam lana, kanow rui zakna kapna, kaganv zau sw lana, kaganv rui katan zialou kan diu khang twna hei di sw bam ti sini, Kaganv rui kata nzianlou tap makmei, kanow rui nzianlou tap makmei nunc guay ta Poubauhmei nang baanc khou nsilou e. Kaniw khang Poubauhmei Ravguangc mi kumhmei zaeng sina bam bammei nang khou lwmna huayneyna bammei nunc khang nang rui rih ngammei tiilou o. Simei tuang taanv khou, simei tuang kheiliak khou, lungning khou involve swna bam bammei nunc khang rih ngammei tiilou riu. Kaniw tuang raeng kaguay tei sw kamut kamailou o Poubauhmei. Nang latkaeng rui samei kumna, No weapon formed against you shall not prosper. Nang ta zauczihmei tuang khulai azuh ruina nang ta swluai ni the twna guang bam si, meic guay rui nang ta khat si tii kabiu mak ge. Nang Jisu khou lwm tan tan bam o. Nang gaanv lunghlaic guang kandiu, nang now lunghlaic guang kandiu, nang na lunghlaic guang kandiu twna Jisu zanc khou rui nangniw guay ta sei suaihiamlou pi tuang the. Thuanc ku the. Rav ruina nangniw meic guayna ta blessing tiiloumei sw kan ni tho. Praise the Lord, praise the Lord. Na sai hei, aniu Kohima khou ruina Manipur kai dat khang tat puni the. Kumna Ravguangc ruina aniu tuang journey guay khou ni kumna kazauhloumei sw kan di tho, nangniw ta ni Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kan di tho. Aniu tingmik tingmik khou Ravguangc tuang ziap swmei tuang panty khou mbu kuna bam kho twmei tei kumna encourage lou ni pi tuang the. Dui raeng ta ping bang khang ram mak ge, Seitaan ta ping bang khang ram mak ge, leina ta ping bang khang ram mak ge. Mei kum ping mak khe ta puna, ignore sw tuang ni ram mak ge, ignorant sw mak ge. Tiki Jisu Khrista khou ngangloumei samei ta de. Amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Meic guayna khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kan di tho.